suchitika m'midzimu. Ndiye ine mawanga woyamba lero nkungokuthokozani ma NGO nonse mdziko muno pa ntchito imene mukuyigwira zikomo. Mawu achiwiri ni wokulimbikitsani kumbali yakagwiridwe ntchito yanu. Sikale lija lomwe tidakhazikitsa lamulo lothandiza kuti ntchito zanu ziziyenda mwadongosolo komanso molemekeza maufulu a Malawi. Komanso sikale lija tidakhazikitsa ngora kuti izithandizira kulongosola kagwiridwe ntchito yanu. Koma zonsezi sizingapite patali popanda ubale wa inu ndikumvetsetsanso kwa inu. Ndiye ndimati nkulimbikitseni kuti musasiye kugwira nafe ntchito mwa ubale chifukwa tonsefe tili mbali imodzi, mbali yotumikira Malawi. Olanduna anga omwe mmalumikizana nawo amanipatsa malipoti abwino akagwiridwe kanu ka ntchito, ndipo niudziwa kuti mavuto omwe mukumana nawo nga mtundu wanji. Ndiye ndine osangalala kumva ripoti lero ya amene mwagwirira ntchito bwino chaka chimenechi. Ndiye m'malo mwa Malawi ine ndikuthokozeni. Since we have international guests here, allow me to say a few words in English. As we look back on the past year's progress, I am pleased to note the remarkable progress that has indeed been made to date, particularly in the area of NGO compliance and accountability. Statistics in line with this speak for themselves. In 2023, we had 77 NGOs registered under the NGO Regulatory Authority, NGORA. And I'm proud to report that this year, 2024, this number has more than doubled to 148. This demonstrates cooperating with NGORA to ensure that the collective impact is felt even more strongly across the country. Today, I also wish to reiterate my government's unwavering commitment to the Localization Agenda. We believe that sustainable development must be driven by local actors who understand the unique challenges and opportunities of their communities. By building local capacity, we empower Malawians to take charge of their own development, fostering resilience and long-term success. The Localization Agenda is not just a policy directive. It is a national imperative. The goal of the National Development Agenda, the Malawi 2063, cannot be achieved without strong local organizations that are capable of delivering services, advocating for communities, and leading innovative initiatives. This is why we are prioritizing efforts
to support local NGOs and create an enabling environment for them to thrive. Commemoration of the NGO Day began last year as I launched the 2023 NGO Sector Annual Report at a function which was held in Lilongwe, December 14th, 2023. This function, I issued a number of directives to the Minister of Gender, Community Development and Social Welfare, as well as NGORA, to work on several issues which were reported in the 2023 NGO Sector Annual Report. Let me take this opportunity to inform you that some progress has been made by the Minister of Gender, Community Development and Social Welfare, and NGORA, in line with the directives that I made. These include development and review of relevant NGO regulations. These regulations currently being vetted by Minister of Justice will guide NGOs in the implementation of their interventions. I therefore urge the Minister of Justice to expedite the vetting of the regulations. Secondly, on NGO sector capacity building program, my government, through the Minister of Finance and Economic Affairs, has funded NGORA with 1 billion kwacha, as you've heard, for the operationalization of the NGO fund in the 2024-2025 financial year. The Minister of Gender, Community Development and Social Welfare launched this fund August 5th here in Blantyre this year. The NGO fund specifically aims at building the capacity of NGOs in the country. Call for proposals was done and advertised in July, and currently applications are under review. Financing of successful applicants will start in November, and I therefore call upon all local NGOs to make full use of this opportunity and participate in this initiative that will further enhance their capacity to deliver impactful programs across the country. Together, we will build a stronger, more resilient NGO sector that can meet the ever-evolving needs of the people of Malawi. On the part of assessment on NGO forex management, the Ministry of Gender, Community Development and Social Welfare, and NGORA, in collaboration with the Reserve Bank of Malawi, RBM, are assessing forex management within the NGO sector. As part of the assessment, NGOs are being engaged to provide more information on how they utilize the forex that they receive from their financiers. I therefore look forward to a report on the findings of the assessment in due course. The findings from this assessment will guide in the development of forex regulations. Now, while we celebrate these achievements, we must also recognize the challenges that lie ahead of us. The journey towards the Malawi 2063 requires continued collaboration among the various players and stakeholders. And this includes our development partners, especially in key areas such as food security, health, and education. Malawi's future depends on well-nourished population, healthy citizens, and an educated workforce. To this end, I call upon our development partners to continue supporting us as we work towards strengthening these critical sectors. My government remains committed to creating a conducive environment for development cooperation. And as a country, we value the enduring partnerships we have had and continue to have with the international community. Let us continue to work hand in hand to secure a brighter future for our Malawian people. As the Minister of Gender, Community Development and Social Welfare has indicated in her remarks, her ministry has ensured that the NGO sector operates in line with the key legislation, the NGO Act, as it serves as the
cornerstone of NGO regulation in the country. In addition, I'm glad that the Ministry of Gender, Community Development and Social Welfare is reviewing the NGO policy of 2019. The review will ensure that all emerging issues and the various reforms which have surfaced over the years are taken on board in the successor NGO policy, thereby creating a more supportive environment for NGOs in the country. As we reflect on the work that has been done and look forward toward the future, it is my pleasure to officially launch the 2024 NGO Sector Report. This report's highlights the sector progress made over the past year and provides a roadmap for future collaboration and growth. This report is a testament to the resilience, dedication, and commitment of NGOs working in Malawi, and it offers insights into how we can further strengthen our partnerships and capacity to achieve our collective goals. I therefore urge you all to go through this report, draw lessons from it, and use it as a tool for reflection and planning as we move forward together. In closing, let me once again thank all NGOs, our partners, and stakeholders who continue to support our vision for a better Malawi. Your dedication to service and partnership is invaluable to the achievement of the Malawi 2063 vision, which is our national development agenda. Together, we will build a stronger, more prosperous Malawi, leaving no one behind. With our partnerships and enhanced capacity among all actors, including NGOs, progress shall be slow against our wishes. We must be deliberate in fostering effective collaborations and double our efforts towards capacity building for the NGOs and the beneficiary communities. I thank you, and may God bless you, and may God bless the Republic of Malawi. I now declare the 2024 NGO Sector Report officially launched. Thank you for your attention. May God bless us, may God bless Malawi. Thank you very much, Your Excellency, for that powerful speech for us all in here, for more dedication to our work as we continue to create more partnerships and collaborations for the betterment of our people in the country. Thank you so much once again. Your Excellency, next on the program, after you have launched the 2024 NGO Sector Report, now you are to present this report to different stakeholders that we have in here. So let me be calling upon the names and representatives that are here to receive this report from you, Your Excellency, beginning with the Ministry of Finance, or any representative from there. Minister of Finance, if we have. From Minister of Finance, may you please come forward. The Ministry of Local Government, Unity and Culture. The Minister of Agriculture. Ministry of Health. Let me also call Minister of Education to come forward and receive the report from His Excellency. Let me call Minister of Gender, Community Development and Social Welfare.
Let me also invite Comptroller of Statutory Corporation. May you please come forward and receive the report. Let me also call National Planning Commission, NPC, for your report from His Excellency the President. And finally, let me call Council for Non-Governmental Organizations in Malawi, Kongoma. Thank you very much, Your Excellency. Next on the program is a group photograph. Joining His Excellency the President for this group photograph is the Minister of Gender, Deputy Minister for Local Government, Deputy Minister for Health, representatives from Finance, Minister of Finance, Local Government, Unity and Culture, Minister of Agriculture, Minister of Health, Minister of Education. May you please come forward and join His Excellency the President for this group photograph. Minister of Gender, Comptroller of Statutory Corporation, the National Planning Commission. Let's have this group photograph together and Kongoma there. Kumalizitsa mwambo umenewu wosangalala akumbukira ntchito zomabungwe omwe saboma m'dziko muno. Tikuthokozani olemekezeka President. Tikuthokozani zikomo kwambiri. Padakali pano olemekezeka President, tikupemphani kuti mutitsogolere ku nyimbo ya mtundu wathu.
Once again, thank you very much, Your Excellency, for your time, and at your pleasure, you may take leave. yasanjika munzinda wa Blantyre pamenenso mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anali kukhala nawo limodzi anzathu amene amapanga za mabungwe amene siaboma kuti kondwerere tsiku limene pachengerezi tikulitcha kuti NGO Day. Mzanga ndefukata amatangobwera zangoyima ndithu kumanzere kwangako pamenenso ndithu tikutsendera kumalechereche zochitika zimenezi chakummawa kuja tidaona unena kuti mtsogoleri wa dziko lino atafika adayendera mapavilion osiyanasiyana pamenenso adacheza ndi akuluakulu osiyanasiyana mabungwe amene siaboma ndi amene adapasa ndithu ntchito yolongosolera zimene zimachitika ndithu mapavilion asanabwere kuno kuzayankhulana ndi mabungwe amenewa komanso Malawi amene anapezeka pano kukambirana ndi mfundo zanji zikuluzikulu zimene mwene mwake Malawi tikuyenera kuzitenga pa zochitika zimene zachitika masanale. Yankho ndinene kuti wakhala mwambo opambana kwambiri mmene kunenera mawa a president komanso nduna zimene zinali pano zayendera mapavilion amene aja nkhani imene yatuluka kwambiri mwina mfundo zimene tingatolepo kwambiri izi kukuchitika ma innovations osiyanasiyana akuluakulu ma innovations okuti atha kusuntha miyoyo yambiri ya Malawi komanso kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko kusuntha miyoyo kupititsa patsogolo chitukuko. Taona kumene kuja zinthu zina zochititsa chidwi monga mwina zina zimene mabungwe akulimbikitsa kuti anthu m'midzimu azichita. Taona ndithu anthu akuchita ulimi wa nsomba ndikumaumitsa nsomba zija ndikumapanga package kumidzi zimandipatsa chidwi chifukwa chokuti zimenezi amalimbikitsa ulimi wa nsomba ndikumadzipanga kumadziumitsa upanga package chifukwa chokuti akudziwa kuti kumudzi kuja nkhani ya mafriji ndiyovutirapo ndiye kuti kumudzi kuja business ziyenda mosavuta adzigulitsa mwina nsombazi zili zowuma. Taona zinthu zina monga chotungira madzi chimene chinali choyenda chochita ukankha chonchi kuti mwina kumudziko anthu asamangoti kunyamula ndowa mmutumu azimayi akumavutika kumudziko potunga madzi. Zinthu ngati zimenezo kuti chotungira madzi nkukhala chomakoka chonchi munthu watenga 45 liters ya madzi. Mfundo zikuluzikulu zina zimene taonapo ndi ngati zimenezi kuti kuchitika ma innovations osiyanasiyana midzimu amene akupangidwa ndithu champion ndi mabungwe amenewa omwe siaboma. Tili ndi mtolankhani wathu Isaac Salima timafuna zonena kuti angokwangula zonse zimene zayendera pano komanso angopereka chithunzithunzi chonena kuti zikatere ndi chichitike nkukhala njani. Over to you Isaac. Zona yankho zonse zayenda bwino pano mmene mafotokozera muja kuti pachitika zambiri mwina ngobenthulirapo kuti akuluakulu amene ayankhulapo ina mwayo monga ngati nduna yona zakusasiyana pakati pa amuna komanso akazi amafotokozapo zokhuza mgwirizano kuti ndofunikira pakati pa boma ndi mabungwe amene si aboma. Anenapo kuti iwo ngati boma aonesesa kuti apereke environment yabwino kuti mabungwe amene si aboma adzigwira bwino ntchito zawo. Amanenaponso kuti boma ndilo zipereka poyika mfundo zabwino anena kuti posachita adakhazikitsa thumba lija lokwana ndalama zokwana 1 billion kwacha zoti azizipereka kwa mabungwe kuti azigwira ntchito zawo. Choncho kuti zimene zithandizira kuti mabungwe amene mwina ndochepekedwa athandizike ndi kuthandiza bwinonso Amalawi. Ndi Achakweranso nawo kufotokoza kawo nawonso anenaponso zokhuza kuti ngati boma likuyesesa kuti agwirenso bwino ntchito ndi mabungwe amene nawonso amafotokozapo zokhuza ndalama imeneyi kuti posachedwa pa mmene anakambirana chaka chatha zofuna kulimbikitsa mabungwe ananena kuti ndalama imeneyi ayikhazikitse. Ndi ndokonda kuti ndalama imeneyi ayikhazikitsa komanso amakhazikitsa report lija lokhuza NGO Sector Report kuti agwire bwino ntchito zawo chakachi. Ndi akuoneka kuti onsewa mawu awo kwambiri amalunjika pa mgwirizano kuti mabungwe ndi boma agwire bwino ntchito limodzi pofuna kutukula miyoyo ya anthu popeza iwo cholinga chawo chofuna kuti miyoyo ya anthu kunjako isinthe. Ndi ndokonda kuti ntchito imeneyi akuti ikuyenda bwino.
Chabwino tithokoze kwambiri mzathu Isaac Salima komanso pamene tafika apa nkukhalanso ndithu pa mtsiriziro wazochitika zimene zimachitika kuno ku nyumba yachifumu Sanjika Palace. Mwina pamene tikutseka mzanga kungowadziwitsanso Amalawi kuti madzulo ano kuno ku nyumba ya boma kuchitikenso mwambo kukha dina ndithu awakonzera iya tinene Amalawi adziwe kuno kukha madyerero ndithu kodi amadzulo timati nkhomaliro kapena mgonero ukhale mgonero umene ukhale mgonero madzulo ano awakonzera ndithu ama NGO amene nasiyadala nkhani imene fani mazozo towerengeka ngochepa then naona kuti amsapa sejera apatseni thokoze nzanga kadama kamba kuchirimika ukhala nane ndithu pambali zikomo kwambiri chaposa cheda pompa tikhalenso tikupatsirani msonkhano wina wa rankhani umene ukhale uchitika chaposa cheda apa mu mzinda wa Lilongwe pamene zipani zotsutsa zabwera ndithu pamodzi pofuna upanga msonkhano umenewo koma ife kuchokera kuno ku nyumba yachifumu ya Sanjika mu mzinda wa Blantyre tikuthokozeni kuti munali pamenepo kuonera kanema wanu kumvera wairesi komanso ena amene munali nafe pa utatavu wa mchezo times 360 Malawi kupatira kukhala ndi agadema komanso asalima tidali ndi anzathu a technical amene agwira ntchitonso yotamandika kuti zinthu zangati zimenezi muthe kuzionera komanso muthe kuzimvetsera bwinobwino kuphatikiza apo tidalinso ndi ena amene atiyendetsa kuti tifike malo ano pamenenso tikunyamuka kuti tibwerere ku ofesi zathu pa General Corner mu mzinda wa Blantyre. Ine dzina langa ndi Yankho Seunda. Pitirizani kuonera kanema wa Times komanso kumvetsera wairesi ya Times.